Agsagana kan laon yun. Tattao dito'y kat manakiponsyon. Nalalaing dapay nga kumansyon. Aglalo ta kanayon iti okasyon. Rugyan tay iti rosaryo. Babaro dito'y sakit feeling guwapo. Nalaing da nga mangkuriro. Kadagiti babalasang nga nababanglo. Agsisiim ni Santo Tomas. Dagiti babaron san dito'y kat nagmamalas. Ada jowa da ngam nagalas. Joke lang po isti napipintas. Here comes agoo. Tattao dito'y kat naragsak nga kasasao. Katawa da kat buong buo. Ipaturay da nga uray dala makaisisbo. Isu nga saan kami nasimbrek jitubaw kinpugo. Adat tanta aringgay. Lalaki sa dito'y kat nalaing nga tumagay. Aglalo no pasangwam iti tanduay. No nabartek dan aglulumbadan nga agkusay-kusay. Nagtal naman met dito'y kaba. Tattao siguro dito'y kat agkaba-kaba. Madanagan da nga maawanan da iti jowa. Isu nga adda kanayon reserba nga inamlamang da. Adda tayon dito'y bawang. Lato-lato dan sa dito'y kat agkalkalawang. Pangamin awan sa iti mangay ayam. Nabaakan dan kapilitan nga di da makasala iti dayang-dayang. Ay the best ang San Fernando. Babae babaro kat napipintas kinagugwapo. Angot da lang iti jakam mo. Nabangsit wano nabanglo. Mapanyuman nga rod tatta ikomento. Napintas ti lugar ti San Juan. Dito'y ti ayan dagiti adu nga turistan. Nakapanti da pa'y kinakabran. Dito'y ka nga umay no kayat mutmapnet tamatam. Makasirpat ka pa'y iti foreigner nga maasawam. Ay sus kabaknutan. Babarukin babalasang didan sapay ammo iti aglaban. Isunga ti angot dadyak maawatan. Kapirmimeten iti bangludan. Dito'y tayo nga ruden balawan. Jak maawatan dagiti babalasang. Taadad tadalaang agwalang-walang. Uray kumamat no di daag kayang-kayang. Ada nadamag kut banggar. Babaro kanukat nalaing nga kumugtar. Kas nakabalyo nga umingar. Isa kay dat babalasang mapandag pasyar. Naudi ni sudipen. Tattao dito'y kat nakais-isem. Alwada marigreg tapos ti sugayem. Kadi maperdi tanapintas nga isem. San Gabriel is my hometown. Isu nga uray interior kat na iraman. Lugar nga mapangnamnamaan. Isu iti paggapuan iti adu nga makan. Kas kanyak ti kapintas pay iti babalasang. Saan kam napanen iti Nagilian Burgos kin sablan. Bagulin santur kin lunan. Taawan meten paggasulinan. Baka kayat yu adamang sponsor ditan. Ang shoutout tayo man nga rod. Alfredo Javier Nabor from Bacnutan, La Union. Marie Miguel Gragasen. And Mia Jenny watching from Zambales. Juanita Isidro watching from Canada. Jocelyn Bugawan from Agoo. Kunani Igutaro Knight Bulido family from Bachelor West. Asawa ni Cristina Raguntun, Kevin Raguntun from Saudi. Len S. Agulay from Ichagi Isabela. Susan Galano. Marjun Manalastas from Taiwan. Marilyn K. Tamayo watching from Buntuk Mountain Province. From Blue Safira ni Nikano Sid Hakub ti Santiago, Ilocos Sur. Barbara Jadormeo Vervo from Santa Ilocos Sur. Julie Bermudez watching from Singapore. Rudita Bon from Saudi Arabia. Ken Carbonel Tamiing Oksap from Qatar.